Also ech sinn de Guy Laroche, wunnen zënter nachteger Joeren hei zu Stengefort, Ausgangs 80, an sinn notamment, ech mengen, 30 Joer President vun der Entente. Mäin Numm ass Hortense, ech si lo säit 10 Joer Sekretärin vun der Entente an ech sinn awer och scho säit klengem un ëmmer engagéiert an de Veräiner. Ma ech sinn d'Jasmine Pettinger, ech sinn elo säit zwee Joer an der Entente, am Comité vun der Entente an jo genau, ech sinn do gefrot gi fir do matzemaachen. Also mäin Numm ass Longino Franco, ech si President vum Pétanque Club Stengefort an zënter mer de Veräi gegrënnt hunn 2011 sinn ech och Member am Comité ginn vun der Entente. Jo, d'Entente ass am Fong geholl d'Daachorganisatioun vun de Stengeforter Veräiner. Déi Ulafstell, wou all Veräin sech kéint mellen. An déi hëlt am Fong geholl d'Doleancen op, déi d'Veräiner hu vis-à-vis vun der Gemeng. Wann elo e Veräin Infrastrukturen huet, déi mussen erweitert ginn, do si verschidden Aarbechten, wou d'Veräiner kënne selwer maachen. Natierlech sinn och méi gréisser Aarbechten do, wou dann d'Veräiner dat net méi kënne stemmen. Wéi elo leschtens zum Beispill Déi nei mobil Kichen, déi mer kritt hunn, dat si Saachen, dat ass revendiquéiert gi bei de Veräiner, ganz kloer. Déi haten dee Besoin, déi ganz vill Aktivitéiten hunn. An d'Entente huet sech natierlech och dofir agesat, mat der Politik ze kucken, fir datt dann eng nei mobil Kiche géif kommen. U sech ass all groussen aktive Veräin am Comité vun der Entente vertrueden. Dat wat am wichtegsten ass vun der Entente, dat ass de Kalennerdag. Wou dann alleguerten d'Veräiner zesummekommen, wou jiddereen am Virfeld konnt säin Evenement oder dat wat e wollt halt eben maachen, am Virfeld konnt androen. A wou mer dann zesumme kucken, dass all Manifestatioun laanschtenee kënnt an all Veräin och d'Méiglechkeet huet, seng Manifestatioun ze maachen, déi se wëllen. Wat mir als Entente nach maachen ënnert anerem ass de Virowend vum Nationale Feierdag zesumme mat der Gemeng. Sou wéi och den Dag vum Bam, wou mer haut hei sëtzen. Chrëschtmaart, jo genau, de Chrëschtmaart, dee maache mer och nach, awer och an Zesummenaarbecht mat der Gemeng. Dann och d'Klengbettener Kiermes an d'Stengeforter Kiermes. Mir loossen am Fong geholl al vergiessen Aktivitéiten, déi et emol an der Zäit gi sinn a vu Veräiner hei organiséiert gi sinn, rëm opliewen. Ëmmer mat den anere Veräiner zesummen, well ouni d'Veräiner wäre mir och keng Entente, wäre mir als Entente och net do. Eng Gemeng huet hir Populatioun, huet hir Administratioun an huet hiert Veräinsliewen. An d'Veräinsliewen u sech belieft d'Gemeng. An d'Gemeng, wa se d'Veräiner ënnerstëtzt an hirer Entwécklung, dann ass et wichteg, dass d'Veräiner och Leit hunn, Membere kréien. An do ass d'Entente natierlech e ganz wichtege Pilier, well dat d'Benevolat vertrëtt. Jo, also u sech, d'Entente soll jo u sech den Uspriechpartner vun de Veräiner sinn, deen dann den direkte Kontakt huet zu der Gemeng. An do muss ech och soen, also de Kontakt mat der Gemeng an och den Oflaf vun allem funktionéiert zimlech gutt. Ech gesi jo wéivill Veräiner dass mer hei an der Gemeng hunn an do ass all Woch en anert Fest. Et sinn ëmmer Leit benevol déi hëllefen. Dat ass eben d'Stäerkt vun dëser Gemeng hei zu Stengefort. Dat Zesummespill vun der Politik mat der Entente a mat de Veräiner indirekt, wann ech esou duerf soen, iwwert d'Entente, ass jo formidabel an eiser Gemeng. Also fir sech an engem Veräin ze engagéieren, muss een och ëmmer eng gewësse Motivatioun hunn. Also jiddereen ass do gefrot. Mir brauchen d'Leit hannendrun, egal ob dat jonk oder al ass. Wat immens wichteg ass, mir mussen déi Leit och propper encadréieren, datt se sech och wuel fillen. An déi Motivatioun fannen ech ass einfach de Kontakt, dee soziale Kontakt zu de Leit. Also do déi flott Momenter mateneen. Dat heescht jo net ëmmer, datt een do muss schaffen déi ganzen Zäit, mee ech fannen einfach dat Zesummesinn, dat Zesummeliewen an Zesummen eppes organiséieren, och dann sech zesummen ze amuséieren, fannen ech ass eppes wat engem ganz vill matgëtt. Jo, ech wier natierlech frou fir déi, déi dat hei elo villäit kucken, dass d'Leit sech Gedanken driwwer maachen, dass se sech wierklech sollten engagéiere bei eise Veräiner. Mir hunn eng Abberzuel vu ganz aktive Veräiner an och Sportsveräiner, Museksveräiner, kulturell Veräiner, Theaterveräiner. Also mir hunn wierklech eng Panoplie dervun an ech mengen, all Sparte wiere bal ofgedeckt. Si sollen sech wierklech engagéieren, et ass e Plus fir si an si kënnen och den Apport bréngen zu enger lieweger Gemeng. Dat ass ganz flott.